आकाशवाणी इम्फाल नयनी देवी न पाव पाजरी अहनबद मरुओइबा पाव मणिपुर की चिंग अमसुंग तंपाक के चिंगनबा मफमसिंगदा आइन कायबा थौदोकसिंग थोक्तनबा सिक्योरिटी फोर्सना थीबो हुंबगी थबक लेप्तना चथरी खुछु खुलाई कया फागले पोपी थारंबसिंग यांथतुना मंगनख्रे अरुणाचल प्रदेश ना मपुंग फाबा राज्य म ओइरपगी 38 सुबह स्टेट हुद्दे ngasi pangthokli बीजेपी लुचिंगबी रेखा गुप्ता दिल्ली के अनौब मुख्यमंत्री होइना ngasi नुमित युम मतुंग द वासक लौरगनी अमसुंग उत्तराखंड मियोय अमना अककनबा चांग लेतना लंपंग लेदा लेबे थिंगनबा अकनबा लंगी आइन अम सेंबा राज्य की मंत्रिमंडलना यारे मणिपुर की चिंग अमसुंग तंपाक की चिंगनबा मफमसिंगदा आइन कायबा थौदोकसिंग थोक्तनबा सिक्योरिटी फोर्सना थीबो हुंबगी थबक लेप्तना चथरी कक्चिंग जिला दंगसी अयुक जिला सिगे एसपी थोकजोम विक्रमजीत ना लुचिंगबा सिक्योरिटी फोर्स के अपुनबा कांगबो अमना सिंगतोम खुलदा थीबो हुंबगी थबक चथबदा मसक खंगदबा आरानबा तौबा मियोय सिंगना लोटसिलंबा ओइरंगनी हाइना चिंगनबा कुचु कुलाई कया मरुम फागतले अखोई पाउमीना पुलिस की पाउ पल्लदुना हाई फागतलब खुलाइसिंग अदुगी मनुंगदा मैगजीन याउदबा SLR राइफल अमा सिंगल बैरल नुंगमई अमा लोकल मेड पोम्पी अमा डिटोनेटर याउदबा हैंड ग्रेनेड अहुम बाउफेंग हैंडसेट अनि टियर गैस स्मोक सेल निपान आईडी अहुम अमसुंग अहांग नुंगमई मरु तोकनिंग गया मरुम याउरी सुगनु पुलिस स्टेशन दा केस हम लौखतुना मखाताना थिजिली अमरोमदा तमेंगलोंग जिला की काइमाई पुलिस स्टेशन न कोनबा काइमाई कुकी खुलगी चिंगसांग परिंगदा लम्मेकर अनिरोमदा थारंबा पोपी पाम्बी सिंग ngarang सिक्योरिटी फोर्स अमसुंग फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की अपुनबा कांगबुना यांथतुना मांगहनख्रे खोंजंग अदुदा सब डिविजनल मजिस्ट्रेट तौसेमसु यावखी इम्फाल ईस्ट जिला के खुंड्राकपम विधानसभा केंद्र की मनुंग चनबा पंगई बाजार दा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया SBI की नौना साबा ब्रांच ऑफिस हमा ngasi संगाख्रे थौरमदुदा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की नॉर्थ ईस्टर्न सर्कल की चीफ जनरल मैनेजर साहादेवन राधाकिशन सरुक याखी SBI ब्रांच सिना माइके अदुगी मियामदा चाउना कानबा फंगनबा ngamlagani हाइरी मालेम की ममालोन नुमित का मरी लेना मनायन थोपगी थौरम अमा हयेंग नुंगथिल सिटीजन्स क्लब सोइबम लाइकाई वांखै खनु इम्फाल ईस्ट पांगथोकलगनी लैखिद्रबा मियाम की लुचिंग पुरेल ओजा काबदा मना सिपीगनी थौरम असी वाखल मानबा अपुनबा वामा कंगलैपाक अमसुंग क्लब असिना पुन्ना सिनबनी केंद्र की कंज्यूमर अफेयर्स फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन की राज्य मंत्री निमू बेन जे बम्भानी नियाना ngarang मेघालय की तोंगान मरुओइबा मफमसिंगदा चतुना सरकार की थबक थौरमसिंग अमसुंग साउखत थौरांगी प्रोजेक्ट कया यंगसिनख्रे राज्य मंत्री ना रिंझा स्टेट डिस्पेंसरी दा चतुना डॉक्टर अमसुंग नर्सिंग याउना हेल्थ केयर प्रोफेशनल सिंगा वारी सानखी महांगना रिंझा RR कॉलोनी दा लैबा फेयर प्राइस शॉप दा थमलिबा अन्नपूर्ति ग्रैंड ATM सु यंखी श्रीमती बम्बानियाना नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट नप्सा की कानबा फंगलबा मियोय सिंगा वारी सानखी अमसुंग ऑनलाइन ट्रांजैक्शन निंगथिन तौरंबा थिंगनखी राज्य मंत्री ना मौदियांग दियांगदा MG नरेगा अमसुंग PMAY ग्रामीण नचिंगबा खुंगंग चाकफन अबगी थबकता अचौबा थौदांग लौरिबा भारत निर्माण राजीव गांधी सेवा केंद्र सु यंगसिनखी PMAY ग्रामीण की मखादा युम कया मक्वा सियांगदा सागलसिंग अदुसु यंखी मफमदुदा सरकारना चलाइबा नुपा मचासिंगी चिल्ड्रेन होम सु यंखी अरुणाचल प्रदेश ना मपुंग फाबा राज्य म ओइरपगी 38 सुबह स्टेट हुद्दे ngasi पांगथोकली मपुंग ओइबा थौरम राज्य की कोनुंग ईटानगर की IG पार्क ता पांगथोकली थौरम अदुदा राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल KT परनायक मुख्यमंत्री पेमा खंडू अमसुंग केंद्र की पार्लियामेंटरी अफेयर्स मंत्री किरेन रिजिजू न चिंगबा सकनाइरबा कया सरुक यारी निंगसिंगबा याय अरुणाचल प्रदेश हसी इंगुमजाली सिंगम जमापन मरफुतरेट की फेब्रुआरी कुंदम अपुंग फाबा राज्य महु ओइखिबनी लिसिंग अमा चमापन हुमफुदानी थोइ फाबा लमदम असी नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी नेफा हाइना खंगनरमी यूनियन टेरिटोरी ओइरबा तुंगदा अरुणाचल प्रदेश हाइना नौना मिंग थोनखी राज्य असी ट्राइब अमसुंग सब ट्राइब चामरोमना खुंदाबा राज्यनी ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फालदगी
BJP Luchingbi Rekha Gupta Delhi ge Anoba Mukhyamantri hoina ngasi numit ungba matungda wasak lauragani wasak lawgi thoram Delhi ge Ramlila Maidan da pangtokani New Delhi da ngarang numidang pangtokiba Delhi BJP Legislature Party gi miphamna mahakpo Anoba Mukhyamantri hoina lauthokhibani mahangna Uparajyapal Binoy Kumar Saxena ga Rajniwas ta unodana Anoba sarkar semna dabi tawki Uparajyapal na sumahakpo sarkar semna batan tawki Akasbani ki paumina hai Ramlila Maidanda Uparajyapal na mahakpu thabak paiba amasung aronba ngakpagi wasak laugani Rekha Gupta Delhi gi mari suba nupi Mukhyamantri ni aduga BJP gina ani suba nupi Mukhyamantri ni wasak laubagi thauram aduda Pradhan Mantri Narendra Modi Griha Mantri Amit Shah amasung ngaksel Mantri Rajnath Singh saruk yagani thauram adu yaunaba Rajya kunlomgi Mukhyamantri amasung Upa Mukhyamantri Singh batan tawkhre Social media da thagatpa warol amada Srimati Rekha Gupta na BJP gi makok thongba luchingba singbu mangonda Mukhyamantri gi daita sinabiba dugi damak thagatpa phongdokli mahakna Delhi gi miyam gi yaiphanaba amasung chawkhanaba pukchel tingna kathopaga loinana honagani haina wasakli Uttarakhanda miwai amana akaknaba sang laitana lampang da leba thingnaba akan balamgi ainama semba Rajya gi Mantri Mandal na yare Mantri Mandal na warep adu lawkhiba matungda ek sa thaglakpa post amada Mukhyamantri Puskar Singh Dhamina hai miyam na matam kuina dagi talaklaba dabi amasung makhoigi pungning ihul khangna Mantri Mandal na akan balamgi ain asi ayaba pibani mahakna hai aitihasik oiraba khongthang asina Rajya adugi resource cultural heritage amasung miyamgi hak ngakba ngamlagani masida natana Rajya adugi mahusagi saktam ngaktuna thambada maruoiba thodang lauragani Mukhyamantri na hai miyamgi swartha ngaknaba Rajya sarkar gi achetpa phirep lei amasung mahakna kaidongnungda su makhoigi thajaba adu mangaloi Uttarakhand gi Sel Thum Mantri Premchand Agarwal na ngasi numit ungba matungda Rajya Vidhan Sabha da Rajya asigi chahi gi budget puthoklagani kumsi di budget asi lupa koti lakh amai helaba yai haina panari budget asina nupi naharol sotha horba kangbu lomi amasung infrastructure sengbat hagatpada mapung oiba mityeng thamgani hairi Mapal Thauram Mantri Dr. S. J. Shankar South Africa gi Johannesburg da chatkadaba numit nini gi khongchat ngasidagi ahoragani mahakna mafam aduda G20 Foreign Ministers meeting yaugani Dr. J. Shankar South Africa gi International Relations amasung Cooperation Mantri Ronald Lamolana Barton tawrakpadagi chatpani mahakna G20 mifam aduda saruk yabana Bharat ke G20 lebak single lainaba mari hena chechil halagani amasung Forum asida Global South ki wafam pukatpa ngamlagani Dr. Jai Shankar na mifam adu yawga chatpada leibak anigi oiba wari kaya su sanarakpa yai Chemical na khudong thiba thoklakpa thengnaba ngambagi pambai hengat anabagi matangda workshop ama National Disaster Response Force na chinduna ngarang New Delhi da pangthokre chemical dagi thorakpa khudong thiba sing thengnanaba matik chaba khulai hai singba amasung tangai phadaba main power phanganba ngamnaba pandamda workshop adu pangthokpani Mapan Subai Asia Economic Dialogue asi Maharashtra ki Pune da hudok lagani numit nuni jataka dabat thauram asi Mapal Thauram Mantraloy ki Track 1.5 Dialogue on Geo Economics ki flagship program wi makha da pangthok kadabani thauram asi da lebak asi makhok thongba sarkar ki mioi sing academician sing amasung udyog sing ki khang hiraba sing yauna Mapal lebak ki mioi kayana tongan ba wafam kaya phongdok nagani Pradhan Mantri Narendra Modi na hayang New Delhi gi Bharat Mandapamda Sol Leadership Conclave ki ahanba mifam hudokani mifam aduda Bhutan gi Pradhan Mantri Daso Sering Topgena guest of honor oina keynote address pigani aroibada maruiba paw amo anna Manipur gi ching amasung tampak ki chingnaba mapam singda ain kaiba thodok ching thoktanaba security force na thibo humbagi thabak leptana chathari khujokolai kaya phagale Popi Tharamba Singh Yantatuna Mangan Gre Arunachal Pradesh na mapung phaba Rajya mo oirakpagi kunthra mapan suba statehood day ngasi pangthokli BJP Luchingbi Rekha Gupta Delhi gi anoba Mukhyamantri oina ngasi numit ungba matungda wasak lauragani amasung Uttarakhanda miwai amana akaknaba sang laitana lampang leida leba thingnaba akan balamgi ain ama semba Rajya gi Mantri Mandal na yare Paulo jare